Александра Троицкая. Тау шаңғы спорты. Қазақстан Республикасының спорт шебері. 2003 жылы 19 желтоқсанда Алматы қаласында туған. Спортшы тау шаңғы спортымен 10 жасынан айналысады. Жетістіктері: Түркия халықаралық турнир 2020 жыл, алтын және қола жүлде. Жастар арасында қысқы олимпиада ойындарының қатысушысы 2020 жыл. Қырғызстан ашық чемпионат 2021 жыл, алтын және күміс жүлде. Александра Троицкаяның бұл алғашқы олимпиадасы.